Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channelnya Review Mainan, channelnya Demar Junior. Oke sob, kali ini kita akan unboxing anaknya Goku, yaitu Son Gohan. Nah ini kembali dari Rini Ban Presto Grandista. So langsung aja kita unboxing. Oke sob, langsung aja kita buka boxnya. Lihat. Kita dapat dua kepala ternyata. Dua kepala dari Son Gohan ya. Ini dalam bentuk saya ya dia. Dua-duanya. Terus ada badannya. Apa lagi? Ada jubahnya gitu. Jubah yang pakai di belakang gitu. Mirip sama ini ya. Sama si Piccolo gitu jubahnya model. Yang terakhir ada lagi. Itu ada lengannya dari si Son Gohan. Kita dapat dua pasang juga. Ini dalam bentuk dua mode gitu ya, dua bentuk. Oke, jadi gini ya sob, semua item yang kita dapat, part-partnya ada dapat dua lengan, model lengan, dua dapat head sculpt kepalanya, ini keren banget. Ada yang saya satu, ada yang jadi saya dua. Kita dapat jubahnya dari Son Gohan. Ini Son Gohannya lagi kecil ya, posisinya lagi teenager gitu, lagi masa remajanya. Kita dapat penyangga kakinya dan kita dapat satu buah badannya dari si Son Gohan. So langsung aja kita coba pasang. Jadi kita siapin dulu ini badannya si Son Gohan. Ini ada dua model pasang tangan. Kita coba dulu model yang pertama ya. Kita pasangin dulu tangan kanan yang pertama. Ini gampang aja sob, kalau Grandista itu bagus, dia ngebuatnya semua cetakannya pas. Jadi tinggal tempel-tempel aja tangan kirinya. Pakai tenaga sedikit atau banyak. Oke, tangannya udah. Pasang apanya tadi? Jubahnya itu. Jubahnya dari si Son Gohan ini, dia dulu nih kayaknya dilapis sama Piccolo ya, si Son Gohan itu, makanya jubahnya juga. Jubahnya mirip kayak Piccolo. Oke, jadi Son Gohan ini walaupun anaknya Goku, tapi katanya dia ini salah satu yang terkuat karena merupakan campuran antara bangsa Saiyan sama manusia bumi. Karena Son Goku itu menikah sama si Chi-Chi, manusia bumi gitu. Kita coba dulu kepala yang pertama, dia lagi jadi saya satu. Kan oke, ini penampakannya sob. Jadi ini ya sob, penampakan dari Son Gohan yang udah dipasang. Sekarang kita coba dengan tangan yang berbeda atau kepala yang berbeda. Kayaknya sih keren pakai yang ini sih, pakai yang Super Saya 2 gitu, yang rambutnya kayak durian, ngancung-ngancung. Ini penampakannya. Atau kita juga dapat tangan yang posisi berbedanya lagi juga gitu. Kita copot dulu bagian-bagiannya, ganti tangannya. Tangan yang model lainnya lagi. Oh ini lebih gampang maksudnya, kita kasih tekan aja kali ya biar lebih kuat. Kita kasih coba tidak pakai apa jadi jubahnya itu. Oh mantap, mantapnya kelihatan nih. Keren nih, kayak kelihatan sayanya gitu, udah dirubah-rubah. Kayaknya kerenan nggak pakai itu ya jubah, atau kerenan pakai jubah. Kita juga dapat penyangga kakinya. Nah ini kakinya bisa kita pasang biar lebih stabil, tapi bisa berdiri juga tanpa menyangga kaki. Oh ini dia Son Gohannya. Ini sob penampakan Son Gohannya yang pakai kepala atau head sculpt yang berbeda dengan tangan yang berbeda juga. Kita juga nggak pakai jubahnya. Nah si Son Gohan ini harganya sekitar 300 sampai 350 ribu. Ini masih naik turun karena ini masih baru rilis juga sekitar 1 bulan yang lalu. So udah penampakan udah kelihatan keren ya. Sekarang mari kita lihat ke reviewnya bagaimana. Sobat, jadi ini detailnya dari Son Gohan. Ini kita lihat mulai dari kepalanya dulu ya. Ini head sculptnya atau kepalanya itu kita dapat 2 buah.
Dan ini keren banget dua-duanya. Jadi ada yang mode Saiyan 1 sama Saiyan 2 gitu. Ini dari lihat rambutnya, warna kuningnya oke, nggak terlalu gold tapi bagus lah gitu ya. Kayak bahannya juga terbilang masih sama, dia bahannya PVC plastik tapi oke punya. Warnanya keren, ada kerutan-kerutan gitu di rambutnya. Bentuknya juga mirip banget sama yang ada di animenya. Matanya juga boleh, alisnya juga kelihatan warna kuningnya, ada sedikit guratan di dahinya juga ada, mulutnya juga kelihatan rapi, ada hidungnya yang mancung sekali ini, tajam. Di telinganya juga boleh, bagus juga. Ini ada godeknya juga dari si Son Gohan ya. Rambutnya belakangnya agak agak ini ya sob, agak keren juga ini ya, kayak model-model kekinian gitu. Nah ini sama mode Saiyan yang keduanya, bedanya itu dia kalau saya kedua itu dia itu rambutnya runcing-runcing ke atas gitu ya, terus ada satu lagi rambut yang melengkung ke bagian luar. Nah ini mode keduanya dengan posisi matanya agak berbeda ya, dia lebih melirik gitu posisi matanya. Dan keseluruhannya ini warnanya juga oke, sama aja, cuma agak lebih oranye aja, ada grafir-grafir oranye agak lebih tebal gitu daripada rambut yang waktu saya satu. Oke sob, kita coba lihat dari ke badannya. Badannya itu ini oke juga, tapi terhalang ya sama si ininya. Kita lepas dulu, kita lihat dulu badannya. Pasang. Oke, ini dia badan dari Son Gohan. Dia kecil-kecil udah ototnya men, ngalahin Ade Rai. Ini bagus banget. Warnanya dia punya uniform atau seragamnya itu ungu ya, ada degradasi juga antara warna ungu tua dan ungu muda. Di sini juga kalau bisa sobat lihat kerutan-kerutan di dadanya, ada kerutan-kerutan di bajunya gitu, ada baju yang sedikit robek-robek juga, mungkin efek habis latihan gitu ya. Ini lihat semakin keren ini ke bawahnya, nih ada sabuk pinggangnya begitu. Ke bawah lagi, kelihatan sekali kan. Ini ada corak-corak warna yang berbeda, dan ini guys ada bolong di celananya ya, bolong di kaki kanannya, lututnya ini kelihatan ya. Ini lututnya tebal banget, kelihatan ini warna, ada perbedaan warna dari robekan-robekannya. Semuanya kelihatan oke, bagus. Kakinya juga seperti layaknya Saiyan-Saiyan lain ya, ini sepatunya modelnya hampir mirip gitu ya, seperti boot tapi kayak kelihatan kayak bukan gitu. Nah warnanya dia coklat. Nah ini dia ya sob, ada jubahnya dari Son Gohan. Dia itu bahannya nggak keras ya, maksudnya keras tapi plastiknya itu masih agak lentur-lentur gitu, jadi bisa kita gerak-gerakin tuh, dia dibengkok-bengkokin gitu. Tapi bahannya sama sih ya kayak badannya gitu, plastik PVC. Ini kerennya banyak kerutan-kerutan di lehernya, ini kayak biar nunjukin kalau dia itu mirip gitu ya sama di animenya. Ini good jobnya dari si Grandista kali ini. Belakangnya juga lengkap, warnanya itu agak putih tapi putih agak gimana ya, agak silver gelap gitulah pokoknya, nggak bersih-bersih banget putihnya. Nah tadi itu ya sob reviewnya dari Son Gohan. Emang Grandista itu nggak pernah ngecewain ya, apalagi sekarang harganya 300-350 ribu, tapi kita dapat banyak part gitu, ada dapat double tangan, double kepala, pokoknya keren banget, degradasi warnanya keren, pokoknya semua bahannya keren. Nah kita lihat tingginya berapa. Son Gohan itu tingginya kira-kira ada sekitar 24 cm ya, kira kurang lebih 24 cm. Nah buat yang ingin lihat perbandingannya sama bapaknya yaitu si Son Goku, nah ini yang kemarin kita udah review, ini dia Son Goku-nya, kurang lebih tingginya udah pas lah ya antara bapak sama anak. Tapi ini modenya aja yang berbeda, Gokunya lagi posisi normal, sedangkan Son Gohan-nya ini keduanya modenya lagi posisi saya ya, jadi ada yang kepala buat saya satu sama kepala yang buat saya dua gitu. Nah mungkin itu aja ya sob yang bisa saya review kali ini. Terus tonton channel Demar Junior, jangan lupa like-nya, subscribe, komen, langsung jangan lupa di share ke temen-temennya, semuanya pokoknya.
semakin banyak subscribe maka videonya akan semakin banyak, karena semakin semangat buat nge-videonya. Oke sob, sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.